Es evidente que todas las pretendidas excelencias de la vida moderna suponen un apartamiento de las leyes naturales y en esto estriba su peligro. El hombre actual ha perdido el contacto con la naturaleza y por ello el ritmo de su vida se adelanta peligrosamente al ritmo inquebrantable del cosmos. Y este pecado cronológico es mucho más grave que todas las intemperancias y todos los venenos que persiguen las leyes. El antídoto de la prisa y de todos los peligros afectivos que nos acechan habrá pues que buscarlo sencillamente en la naturaleza. Como salimos de vez en cuando a ordenar nuestro reloj adelantado con el reloj invariable de la torre de la iglesia, así es preciso también que huyamos a menudo de la ciudad para poner en el campo la propia vida a tono con la vida del universo. La tierra libre nos da el aire puro para los pulmones, la paz para el cerebro, el descanso del horizonte para los ojos fatigados de leer, pero sobre todo da a nuestro corazón apresurado la lección suprema de que la semilla que sembremos hoy, pase lo que pase, no germinará hasta el año que viene.